Оренбург облаҫӗнчи ҫамрӑк армеецсен Зарница ҫар вӑйӗсен ӑмӑртӑвӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Республикин чысне унта Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш шкулта вӗренекен 14 хастар хӳтӗлет. Ҫак вӑйӑсене ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва юратса чӑн-чӑн гражданин пулма пулӑшас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Ҫуллахи каникулта яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ вӑхӑта ахаль ирттермен. Кунсерен пӗрле пухӑнса пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пама хӑнӑхнӑ, кирлӗ литература тӗпчесе ӑс-тӑнне ҫирӗплетнӗ, тренировкӑсенче хӑйсен ӑсталӑх шайне туптанӑ. Финал вӑййисенче мала тухассишӗн 14 команда 5 кун тупӑшӗ. Патӑрьелсен ҫитӗнӗвӗсем пирки команда ертӳҫи Юрий Васюткин каласа кӑтартрӗ. Хальлӗхе ишессипе команда малтисен йышӗнче, кунта вӗсем виҫҫӗмӗш. Граната ывӑтассипе пиллӗкмӗш, чӑрмавсене парӑнтарса чупассипе улттӑмӗш. Вӑйӑсен пӗрремӗш кунхинех Динар Танзюков лайӑх кӑтартусемпе савӑнтарчӗ. Гимнастика енӗпе пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ вӑл. Пӗтӗмӗшле результатсем пирки калама ир-ха, малалла тата тепӗр 3 кун. Кашни кунах хӗрӳ тупӑшу. Оренбургра иртнӗ ҫар вӑййисенче мала тухакансем Раҫҫей шайӗнче иртекен ҫӗнтерӳ вӑййисене хутшӑнӗҫ. Унта вӗсен федераци Атӑлҫи округӗн чысне хӳтӗлемелле пулӗ.